Pawb yn iawn? Da iawn. Croeso cynnes i Gersalen bore yma. Os da chi yn dod yma'n wythnosol, os da chi'n ymweld bore yma, croeso cynnes i chi gyd. Jyst yn bore hyfryd ydy ni gael dod at yn gilydd a cael cyfle i addoli, gwrando ar air Duw efo'n gilydd. Ac i rhain o chi sydd wedi bod yma'n ddiweddar, da ni rwan yn canu, ond os da chi'n cadw'ch masgu ymlaen, so da chi'n canu jyst i gadw pawb yn saff, os yna'n ffantastig. Wel, ddim yn ffantastig, mae rhaid i chi wneud o. So os da chi eisiau canu, cadw'ch eich masgu ymlaen. Wedyn, gennym ni cwpl o ganeuon bore yma, rhai ella ddim yn gyfarwydd i bobl, ond maen nhw gyd digon hawdd. Maen nhw'n gorfod bod yn hawdd i fi allu chwarae nhw ar y gitar. Mae'n fraint dydi, cael dod at yn gilydd bore yma. A i chi sy'n adre hefyd yn gwylio, croeso cynnes i chi. Da ni methu cael pawb at ei gilydd ar hyn o bryd, ond fydd o'n neis cael pawb at ei gilydd yn fuan eto. Cyn i ni ddechrau addoli, dwi'n meddwl na ni gyflwyno'r gwasanaeth i'r arglwydd, na i jyst gweddion sydyn. O Dduw, da ni diolch i ti bod ni'n cael y fraint bore yma o ddod ger dy fron di. Sgynny ni ddim byd i gynnig, ond ti'n croesawu ni at y ti. Fel y tad oedd yn croesawu'r mab a fradlon yn ôl, ti'n croesawu ni at y ti tym ots sut wythnos da ni wedi cael, ti'n croesawu ni efo dy freichian agored. A Duw, da ni eisiau ymateb i'r croeso yna, i'r cariad yna, i'r gras yna, efo calon o addoliad bore yma. So helpa i bob un o'n ni gael calon sydd yn addoli di bore yma. Os di hynna trwy gan, neu jyst yn yr ysbryd ni. So, ni di lenwi'r lle yma fod y bresenoldeb di, ni di lenwi'r lle yma fod y ysbryd glân di, fel bod ni'n mynd o ma'n wahanol i sut da ni wedi cerdded i mewn. Fydd i di yng nghanol pob dim, a pob dim da ni'n neud bore yma'n hoelio'n sylw ni arna ti, Iesu. Cyflwyno hyn i gyd yn enw Iesu. Amen. So, fel ni'n deud, mae Martin wedi dewis caneuon really energetic, so gobeithio bod chi'n barod amdanyn nhw. So os da chi eisiau sefyll, a wedyn nhw'n i ganu efo'n gilydd. Mae dau gyntaf yn eitha energetic, and then da ni'n slofi lawr, so dim angen. Dyddiau Elias yn datgan yn clir ario. A rhaid y dyddiau wasbyddlon Moses yn adfer cyfiawnder i'r tîm. Ac mai dydd prawf wel yn heddiw, neu nethat o wyswlch a chledd. Ni yn cyflyddiol ffyddiach gael, ond o paratws fod o rhaid ac weled am ac ymyl y nef disglaf fel yr hael it's gone clear ag an llefwch on y blwyddyn Jubilee dawas ai yn waredig a'i iawn. Rhaen yw dyddiau Ezekiel lle gwisgwyr yn esgyn ac nawr. A rhaen yw dyddiau wasbyddlon a bydd yn codi i'r templ o fawr. Ac rhaen yw dyddiau cenheuaf a mesur sy'n wyn dros y byd. Ac ni yw'r llefariad sydd yn dywyn flan yn datgan yn clir ario a'r weled awr. Ac ymyl y nef, disglaf fel yr hael, it's gone clear ag an llefwch on y blwyddyn Jubilee. Dawas ai yn waredig a'i chael, a weled awr. Ac ymyl y nef, disglaf fel yr hael, it's gone clear ag an llefwch on y blwyddyn Jubilee. Dawas ai yn waredig a'i Gosh, mae'n deffro ni. Chwiliais trwy byd
Doedd dim yn bodlon i Canmoliaeth ti'n jyst orau byd Mae cwbl mor wael Yn y craffathau ti Iach am milioedd yn dyfnon Roedd gobaith ac am Roedd galon adan Droedd gariad i dim byd sy'n well nag oed ti oedd oes dim byd sy'n well nag oed ti ac oedd dim byd sy'n well nag oed ti sgennai ddim long yn dangos fy ngwendid mae ffeniau I gyd a weli yn glir dal I mi ffrind achos dyw y mynyddoedd ydy dyw y dyffrynnoedd does dim un man a trigafedd a gras ond cadw yn saff does dim byd sy'n well nag oed ti a does dim byd sy'n well nag oed ti ac roedd dim byd sy'n well nag oed ti oes dim byd sy'n well nag oed ti ac roedd dim byd sy'n well nag oed ti ac roedd dim byd sy'n well nag oed ti Ti'n troi'n galar yn dawnsio Ti'n rhoi maw yn ses y diw Ti'n troi gwylydd yn obaith Dim ond ti sy'n gallu gwneud Ti'n troi beddiau yn heddiw Ti'n troi esgyr yn fyddin Ti'n troi moraidd yn prydfydd Dim ond ti sy'n gallu gwneud Oes dim byd sy'n well nag oed ti ac oes dim byd sy'n well nag oed ti ac roedd dim byd sy'n well nag oed ti Dim byd, oes dim byd sy'n well nag oed ti ac oes dim byd sy'n well nag oed ti ac roedd dim byd sy'n well nag oed ti Ti'n troi beddau yn erddi Ti'n troi beddau yn erddi Ti'n troi esgyn yn fyddin Ti'n troi moraidd yn brifyr Dim ond ti sy'n gallu Yes, Duw, da ni'n weld ti symud trwy hanes yn yr amser Elias, yn amser Ezekiel. Da ni'n weld, ti'n gallu newid rhywbeth, ti'n gallu, os mae yna esgyn, ti'n gallu dod yn nhw yn ôl I fyw. Mae'n dim jyst yn fyw I mewn i'n fyddin, mae hyn jyst yn rhywbeth anhygoel ti'n gallu gwneud unrhywbeth Duw. Dyna pam dyn ni'n yma bore yma I addoli ti yn atgoffa ei hunan. Agor y llygaid fy nghalon Agor y llygaid yn nawr Rwyf am dy weld di Rwyf am dy weld di Agor y llygaid fy nghalon Agor y llygaid yn nawr Rwyf am dy weld
Sanctaidd. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Rwyf am dy weld ti. Sanctaidd. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Rwyf am dy weld ti. Agor y llygad. Agor y llygad fy ngalon. Agor y llygad yn nawr. Rwyf am dy weld ti. Rwyf am dy weld ti. Agor y llygad fy ngalon. Agor y llygad yn nawr. Rwyf am dy weld ti. Rwyf am dy weld ti. Weld yn nyffabedig rhyw. Disgleirion oleiniad o gonhian. Tywast y garian am nerf. Fe ganw sanctai, sanctai, sanctai. Sanctaidd. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Rwyf am dy weld ti. Sanctaidd. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Rwyf am dy weld ti. O, Duw, ie. Agor y llygad ni. Help ni yn weld di. And just symud yn ein plith. Symud yn ei dre. Symud yn ardal yma yn dros Cymru. Da ni eisiau weld ti mwy. Da ni eisiau weld ti symud. Amen. Wel, bore da pawb. Di pawb yn iawn. Mae'n hyfryd gweld gymaint yma bore yma. Mae wastad fatha yr sul yma lle mae fatha ysgolion wedi cael a pethau. Fi wastad yn dychmygu bod fel neb mynd i fod yma. Ond fi wastad yn cael yn surpreisio. Mae lot o'n ffyddloniaid ni ffwr, a mae lot o ffrindiau o bell ac agos yn ymuno gyda ni. Croeso. Croeso hefyd. Ddim cweit mor bell, ond... so mae'n hyfryd diolch iawn i'r band am arwain ni mewn addoliad. Byddwn ni yn dathlu swper yr arglwydd ar y diwedd. Yn anffodus, dyn ni ddim yn cael rhannu fe allan gyda'n gilydd oherwydd rheolau Covid. Felly, os ydych chi wedi dod a bara gwyn eich hunain, allwch chi ymuno. Ond os ych chi ddim wedi dod a bara gwyn eich hunain, yna, chybod, ymunwch gyda ni mewn ysbryd a falle cymryd y bara a'r gwyn ar ôl mynd adre. So byddwn ni'n neud hwnna ar ddiwedd yr oedfa bore yma. Ond, so jyst chydig o gyhoeddiadau a wedyn mae Rhodri a Menna mynd i ddod lan i wneud rhywbeth bach. So, hwn yw sul ola fi yma tan mis Medi. Dwi'n cael gwyliau estynedig pob mis Awst. Mae hwnna'n un traddodiad capel Cymraeg dwi ddim mynd i frwydro yn ei erbyn. Dwi'n hapus i'r traddodiad yna barhau. Ond mi fydd y gwasanaethau'n parhau yma pob bore dydd Sul trwy mis Awst gyda Arwel a Mari a John, dwi'n meddwl, a rhai pobl eraill yn
yn arwain tra dwi ffwr. Felly, diolch am hynna. Ac o be fi'n deall, trwy fis Awst, mi fyddwch chi yn cael cyfres byr yn edrych ar rhai o weddiau Iesu. So dyna fydd thema y gwasanaethau yn mis Awst. Mae grwpiau cymuned, fel da ni'n adnabod nhw, yn cael seibiant dros yr haf, ond i ni yn gobeithio fydd na un grŵp yn tynnu pobl o'r gwahanol grwpiau at ei gilydd, a bydd hwnna yn rhedeg mis Awst eto. Felly does dim grŵp wythnos yma, ond bydd y grŵp cyntaf, wythnos gyntaf mis Awst. Nawr mae Arwel a Lowri, dwi'n meddwl, mynd i hostio'r wythnos gyntaf, ond syniad y brec o'r grwpiau cymuned mis Awst yw fod arweinwyr arferol y grwpiau cymuned yn cael brec. Felly dwi ddim eisiau bod sefyllfa le mae Arwel a Lowri yn endio lan yn arwain y trwy mis Awst hefyd. Felly, os ydych chi yn keen i fod yn rhan o'r grŵp sydd yn cyfarfod mis Awst, a bod chi'n hapus i hostio fe un wythnos, yna please gadewch chi i Arwel wybod hynny a gobeithio felly fyddwn ni'n gallu rhannu allan hostio'r grŵp. So dros Zoom bydd e yn digwydd. Wedyn, dyna ni, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr fod i'n hofio rhywbeth yn sdim ots. So mae Rhodri a Mena mynd i ddod fyny nawr i ddeud gair o ddiolch a cyflwyno rhywbeth i Lowri a Jan, dwi'n meddwl. So, Mena, na ni. Dyna ni. Mae'n haws i fi gallu dianc na Mena efo Nedw a Cadog yn trefnu ysgol i chwysau. So fel oedd Llys yn dweud, mae lot yn eich yn gwybod os ydych chi wedi bod yn tiwnio mewn neu wedi bod yn gwasanaethau yma dros yr wythnos o dwytha. Bod ni yn drist iawn ond yn hapus iawn hefyd, achos da ni'n excited y beth sy'n dod nesaf. Mae cyfnod Lowri fel intern yn Carsalen dod i ben, bod na heddiw wedi dysil ola. So mae hwnna yn really trist i ni, ond hefyd yn really exciting. So mae Lowri, rhaid sydd ddim yn gwybod, wedi bod yn gweithio i'r Carsalen fel intern dros y flwyddyn dwytha. Di ddim wedi bod y blwyddyn, dwi'n meddwl sa Lowri'n dychmygu pan nath i gytuno i gymryd rhan ar yr interniaeth. A i fod yn deg i Lowri, efallai ddim wedi cael gwneud bob dim efallai fysa wedi hoffi gwneud yn anffodus, ond i fi a Mena fel pobl sy'n rhan o'r tîm arwain sydd yn gysylltiedig o gwaith ieuenctid, mae Lowri wedi bod yn gymaint o bendig i ni dros y flwyddyn dwytha'r blynyddoedd dwytha hefyd. Officially intern am 18 mis, ond gymaint cyn hynna sy'n cynnig gymaint ers ydych chi ddod yn faint oed os ydych chi dod i gwaith ieuenctid am y tro cyntaf, wastad bod mor ddoeth efo gymaint o baith, efo gymaint o calon Iesu. A mae hwnna wedi gwneud bod yn amlwg pan ti'n rhan o'r gwaith ieuenctid dy hun, a hefyd yn y ffordd ti wedi bod yn arwain. Wedi bod yn fraint cael arwain law yn llaw efo chdi. Dwi wedi dysgu gymaint gynnach chdi, dwi'n gwybod bod yr ieuenctid wedi dysgu gymaint, a ti jyst i wneud job anhygoel o adlewyrchu Iesu iddyn nhw. So, diolch. A da ni'n rili cyffroes i weld beth gan diwedd y gyfarddi nesaf. So mae hwnna yn really exciting hefyd, so da ni'n excited. So, ti'n mynd i fod yn aros efo ni, dwyt, o gwmpas, ond cymryd cam yn ôl o'r gwaith ieuenctid. So, os gewch chi gyfle, mae gennych chi unrhyw un o'ch teulu chi yn rhan o'r ieuenctid, neu ddim, a da chi eisiau diolch i Lowri, dwi'n meddwl bod hwnna'n peth braf i wneud. Fel da chi'n gwybod, da ni wedi bod yn casglu negeseuon dros yr wythnos neu ddwy dwytha. A wedyn, mae hwnna i gyflwyno. A hefyd, cyn pasio, dwi'n meddwl bod o'n bwysig i ni ddeud, mae Jan hefyd yn cymryd cam yn ôl o'r gwaith ieuenctid. So mae Jan wedi bod yn rhan o'r gwaith ieuenctid am faint, Jan, 5 mlynedd? A mae Jan wedi bod yn aelod anhygoel o'r tîm. Mae cael perspektif rhiant ar gwaith ieuenctid. Pwy sy'n meddwl bod o'n helpu de, ond mae'n helpu gymaint, jyst o ran y stwff fel dwi ddim yn meddwl am fel rhywun sydd ddim efo plentyn. Ond ti'n gwybod fel pa mor bwysig ti i fi, Jan. Ti wedi bod yn gymaint o fendith i fi o fewn y gwaith ieuenctid. Ac yn bersonol, oedden ni ddim eisiau yr foment yma basio heb gadnabod gwaith chdi hefyd. Ti wedi bod yn rhan arbennig o mywyd ieuenctid dros blynyddoedd dwytha. Mae Mena efo rhod bach, a mae Mena jyst eisiau gweddio dros chi hefyd. So, os da chi eisiau dod i fyny, dewch i fyny, a mae Mena mynd i weddio dros chi. Rhaid ni jyst cadw dau let ar ffwrdd yn sy'n annoying rhaid. Helo, Rhaid, mae gennym fi stwff i rhoi chi. So,
I Jan, hwnna wrth yr ieuenctid. A Lowry wrth y capel a ieuenctid. Lovely. Okay. Bach yn tot emosh, ond mynd i weddio nawr dros Jan Lowry. O Arglwydd, ni'n diolch bod ti'n ddew mor dda a bod ti yn dod at y bobl at I gilydd i dy wasanaethu di. A ni jyst yn diolch am gwasanaeth Lowry dros y flwyddyn a mwy diwetha mewn cyfnod mor anodd. Mae sut ti di disgleirio trwyddi hi, sut ti di arfogi hi a rhoi doethineb iddi ynglyn â sut ti bugeilio a gwasanaethu'r ieuenctid. So ni'n rhoi'r clod I ti gyd am hynna ac am sut ni wedi gweld ieuenctid yn tyfu yn ei ffydd nhw bod nhw ddim yn gallu dod at ei gilydd. So diolch I ti am hynna Arglwydd a diolch bod ti'n bendithio dy bobl gyda gymaint o ddoniau a bod y doniau yna mor amlwg yn Lowry. So ni jyst yn cyflwyno hi I ti a jyst yr cam nesaf. Ni'n diolch bod hi ddim yn mynd I ffwrdd yn syth, ni'n diolch bydd hi o gwmpas gyda ni, ond ni'n diolch am y bennod yma sydd wedi bod ac yn croesawu'r bennod newydd yma yn dy enw di. A diolch am Jan hefyd, jyst yr holl cyngor doeth, beth ti wedi bendithio gyda hi, gyda o ran doethineb a dirnadaeth a ni'n diolch jyst am ei chalon hael hi a sut mae wedi rhoi ei hun yn llwyr i'r gwaith ieuenctid yn dros y blynyddoedd diwetha. So clod I ti am hynna I gyd. A dyn ni yn diolch am Jan bod ti yn rhoi ni'n gallu troi ato am gyngor a bydd y tîm newydd yn gallu troi ato am gyngor. A diolch am sut ti'n disgleirio trwyddi hi hefyd. Felly, diolch I ti Arglwydd, ti'n ddiw mor dda a diolch am dyfendus di dros y gwaith ieuenctid ac dros yr eglwys yma'n Caersalem. Amen. Gwych, diolch fawr iawn. Diolch Lowry a Jan, diolch Rodri a Menna. So, ni'n gorffen bore yma yn taith sydyn ni o Jerusalem I Rhufain. Da ni wedi bod yn mynd ar wybdaeth efo'n gilydd trwy llyfr yr Actau tymor yma. Dwi wedi galw'r gyfres yn Roma Termini, a mae hwnna'n reference I can gan Soben a'r Smeiliaid. Tymor diwetha, enw cyfres ni oedd rhwng Bethlehem a'r Groes. So pwy oer pa gan pop Cymraeg newn ni ddwyn fel teitl i'r gyfres tymor nesa. So, erbyn diwedd llyfr yr Actau, mae'r Apostol Paul wedi cyrraedd Rhufain. Mae wedi cyrraedd canolbwynt pŵer a grym y byd mae'r Testament Newydd yn chwarae allan ynddo fe, yr ymerodraeth Rufeinig. Ac I chi oedd efo ni wythnos diwetha, falle bod chi'n cofio, oedd Paul o flaen dau ddyn pwerus iawn, Festus ac Agrippa, a nath ofyn am gael ei achos wedi glywed o flaen y Cesar yn Rhufain. Ac ar ôl sawl tro trwstan a sawl llongddrychiad, mae bellach wedi cyrraedd Rhufain. So, dyn ni'n ail ymuno ar hanes yn pennod olaf, llyfr yr Actau, yn darllen adnodau 23 ymlaen. So mae fe'n Rhufain nawr. Mae'n Edu bach yn obsessed efo Old MacDonald heddiw. Chos dyna beth cyntaf, nes I just clywed bedroom y bore yma. Dim hello dad, help mam, ond ia, io. Anyway, sorry. Nôl at y Beibl. So, llyfr yr Actau, pennod ola, adnod 23 ymlaen. Felly dyma nhw'n trefnu diwrnod I gyfarfod â Paul, so y bobl yn Rhufain nawr. Daeth llawer iawn mwy ohonyn nhw yno o diwrnod hwnnw. Buodd Paul wrthi drwy'r dydd o fore tan nos yn esbonio beth oedd yn ei gredu. Roedd yn ei dysgu nhw am deyrnasiad Duw ac yn defnyddio cyfraith Moses ac ysgrifau'r proffwydi
i geisio eu cael nhw i weld mae Iesu oedd y Meseia. Llwyddodd i argyhoeddi rhai ohonyn nhw, ond roedd y lleill yn gwrthod credu. Buon nhw'n dadlau gyda'i gilydd, a dyma nhw'n dechrau gadael ar ôl i Paul ddweud hyn i gloi. Roedd yr ysbryd glân yn dweud y gwir wrth eich hynafiaid chi wrth siarad drwy'r proffwyd Eseia. Dos at y bobl yma a dweud, gwrandwch yn astyd, ond fyddwch chi ddim yn deall. Edrychwch yn ofalus, ond fyddwch chi ddim yn dirnad. Mae nhw'n rhy ystyfnig i ddysgu unrhyw beth. Mae nhw'n gwrthod gwrando ac wedi cau eu llygaid. Fel arall, bydden nhw'n gweld eu llygaid, yn clywed eu clustiau, yn deall go iawn ac yn troi, a byddwn ni'n eu hiachau nhw. Felly deallwch hyn, mae'r newyddion da am Dduw yn achub ar gael i bobl y cenhedloedd eraill hefyd, a bydden nhw'n gwrando. Am 2 flynedd gyfan, arhosodd Paul yno yn y tŷ oedd yn ei renti. Roedd yn rhoi croeso i bawb oedd yn dod i'w weld. Roedd yn cyhoeddi'n gwbl hyderus fod Duw yn teyrnasu ac yn dysgu pobl am yr arglwydd Iesu Grist, a doedd neb yn ei rwystro. So dyna ni, dyna sut mae llyfr yr Actau yn gorffen. Hanes dramatic iawn, hanes le mae Paul yn gosod her i bobl Rhufain ac yn atgoffa be mae'r proffwydi yn dweud ynglyn â bod rhai pobl yn clywed, ond falle yn gwrthod, ond rhai pobl yn clywed ac yn credu. A mae hwnna jyst yn atgoffa ni ar ddiwedd y gyfres fel hyn, bod bob un ohono ni yn goffo wneud y penderfyniad yna hefyd. Sut ydyn ni yn ymateb i alwad y proffwyd fan yna? Ydyn ni jyst yn meddwl ar ddiwedd y gyfres yma, wel na stori neis, stori cyffroes ynglyn ar apostolion, a tybod, fi'n licio watch y pethau ar y Travel Channel, a mae wedi bod yn exciting clywed am Paul yn mynd i'r gwahanol lefydd yma. Neu, ydyn ni'n gwrando ar y stori yma, a deall mai nid jyst stori fach neis yw hwn, ond stori sydd ynglyn â Iesu. Stori sydd ynglyn â rhywbeth da ni yn bersonol angen ymateb iddo fe. Ydyn ni jyst yn gadael iddo fe wasio drosto ni a bod ni'n disgwyl mlaen i fynd i dinas dinchau pnawn yma? Neu, ydyn ni yn gadael i'r neges yma gydio ono ni a cael lle yn ein calon ni? Oedden ni'n canu munud yn ôl am wahodd yr arglwydd i agor llyged yn calon. Ond oedd y proffwyd oedd Paul yn dyfynnu fyna yn rhybuddio ni i wasio bod yn calonau ni a'n llyged ni ddim ar gau. So mae'n bwysig drwy ffydd yn bod ni yn agor llyged yn calonau bore yma. So mae'r hanes Actau yn gyffredinol. Mae'n gorffen ar bach o cliffhanger. Dyn ni ddim yn gwybod o ddarllen Actau beth sydd yn digwydd i'r apostol Paul. Wedyn, mae jyst yn dweud bod dan rhyw fath o house arrest, bod ganddo fe rhywfaint o ryddid i bregethu. Ond dyn ni ddim yn gwybod yn iawn sut mae'r stori yn gorffen. Nawr, dwi yn casau ffilms a phethau le does dim diwedd taclus iddo fe. Mae fe jyst yn hala fi'n frustrated. Mae rhai pobl yn hoffi hwnna. Maen nhw'n hoffi chybod y rhyddid i gael dod lan â theories ynglyn â sut mae'r stori yn gorffen. Ond dwi ddim. Dwi'n licio gwybod sut mae rhywbeth yn gorffen. Ond os i ni jyst yn darllen llyfr yr Actau, da ni ddim yn gwybod yn union sut mae hanes Paul o leiaf yn gorffen. A mae rhywun yn wyndro, wel, pam bydde Luc a pobl eraill nath siŵr o fod sgwennu llyfr yr Actau, pam nathon nhw ddim gorffen y stori yn dwt? Pam na geithon ni wybod beth yn union ddigwyddodd i Paul? Wel, y rheswm pam yw achos mai nid hanes Paul ydy llyfr yr Actau. Nid hanes Pedr cyn hynny. Ond yn hytrach, nid llyfr sy'n adrodd stori am bobl
pa mor arbennig a pa mor bwysig oedd y bobl i'r hanes ydy Actau'r Apostolion. Ond beth ydy ydy hanes yr Efengyl Gristnogol ei hun. Nid prif gymeriad llyfr yr Actau ydy yr Apostolion, ydy Pedr, ydy Paul. Ond prif gymeriad Actau'r Apostolion, actually, ydy Duw ei hun a'i Efengyl. Yn arbennig, falle, Duw yn ei ysbryd, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Mae'r Efengylau yn rhoi adroddiad i ni ynglyn â Duw y Mab yn fwyaf clir, a mae Actau'r Apostolion yn cyflwyno ni i'r cymeriad pwysig yna sydd yn gyflawn rhan o Dduw, sef yr Ysbryd Glân. Ond, ni dal eisiau gwybod beth ddigwyddodd i Paul dydyn. Nawr, dwi'n meddwl bod e'n arwydd o cael bod ni ddim yn gwybod sut mae stori Paul yn gorffen o leia o ddarllen hwn. Ond ni yn gwybod bod newyddion da Iesu Grist wedi cyrraedd Rhufain, wedi cyrraedd canol y byd Rhufeinig, yr ymerodraeth Rhufeinig ar y pryd. Nawr, dwi'n mynd i wneud Star Wars reference arall nawr. Dyma ti'r 5 yn y gyfres yma. Sori am hwnna i chi sy'n erioed wedi watcho Star Wars. So, yn y ffilm Star Wars A New Hope, pwy sydd wedi gweld e? Fawr. Dim lot. Ond bywydd am eilad. So, yn y ffilm Star Wars A New Hope, mae Luke Skywalker. So, mae'r bobl ddrwg, yr Imperial Empire. Mae ganddyn nhw, be maen nhw'n galw'r Death Star. So mae hwnna'n sy'n scary iawn, yn dydy. A mae lot yn meddwl bod George Lucas y dyn nath sgwennu Star Wars, bod e wedi selio lot o'r syniadau ag asetec y baddies, yr Imperial Empire, ar y Natsied ac hefyd ar yr ymerodraeth Rhufeinig. Dyna oedd yr ysbrydoliaeth i'r rhai drwg yn y ffilm. Ac oedd gan yr rhai drwg, be nhw'n galw'r Death Star. Ac ar ddiwedd y ffilm Star Wars A New Hope, mae dyti'r Death Star enfawr yma, jyst yn yr un ffordd ac oedd yr ymerodraeth Rhufeinig, a'i pŵer, a'i statws, a'i byddinoedd yn bŵer enfawr yn byd y Testament Newydd. Ond wedyn mae dyti just Luke Skywalker, just yr dyn bach yma oedd, chydig fisoedd ynghynt, just yn gweithio ar y ffarm gyda'i wncl a'i aunty. Nawr, mewn lle, le mae rai fe gael y taflegryn bach yma trwy dwch tiny yn y Death Star enfawr yma, ond os oedd e'n cael y taflegryn i mewn, bydde fe'n mynd i ganol y Death Star, a wedyn fydde'r Death Star i gyd yn chwythu lan, a maes o law bydde hwnna yn arwain i'r holl gyfundrefn yr Imperial Empire dod i ben. So, cle mae'r Rhys yn mynd gyda hwn nawr? Nawr, dychmygwch nawr, mae gyda chi yr ymerodraeth Rhufeinig, y Cesar, gyda'i holl byddinoedd, i holl bwerau, i holl rym economaidd yn gorthrymu'r holl wledydd oedd yn byd Testament Newydd. Wedyn mae gyda chi'r Paul boi yma. Y dyn, y rhacsyn o foi yma, oedd wedi bod yn teithio o wlad i wlad, oedd yn cael problemau stumog, oedd yn cael ei longddryllio, oedd pobl oedd hyd yn oed ar ei ochr falle wedi cwmpo mas gyda fe'r hyd y ffordd. Ond dyma fe nawr yn plannu bom os hoffech chi. Mae'r illustration kind of torri lawr achos Efengyl Tangnefedd wrth gwrs ydy'r Efengyl Gristnogol, ond bear with me. Ond mae'r Apostol Paul, mae'n plannu bom. Fydde maes o law ymhen canrifoedd yn dod yn rym lot mwy na grym yr ymerodraeth Rhufeinig. Yn lledu lot pellach trwy'r byd na fedrodd yr ymerodraeth Rhufeinig. Yn dod â heddwch go iawn i genhedloedd. A dyna pam bod llyfr Actau'r Apostolion yn gorffen fyna. Oherwydd mae'n gorffen gyda bod Efengyl Iesu Grist yn
yn cyrraedd canol y byd Rhufeinig. Dyna ddiwedd hanes yr actau, ond dyna dechrau yn hanes a'n stori ni. Dyna sy'n exciting am hyn. Hynny yw, ni, yr eglwys Gristnogol heddiw, ydy'r bennod nesaf mewn ffordd yn hanes actau'r apostolion. So maen nhw'n meddwl bod Paul wedi cyrraedd Rhufain tua 60 oed Crist. Nawr, beth sy'n anhygoel yw fod y gair Rhufeinig yn Segontiwm, yma yng Nghaernarfon, wedi bod y Rhufeiniad wedi cyrraedd fama tua 80 oed Crist. So hynny yw, mewn cyfnod byr iawn ar ôl i Paul gyrraedd Rhufain, mi fydda'r Rhufeiniad wedi cyrraedd yr ardal yma, wedi cyrraedd Caernarfon. Jyst i roi cyd-destun i chi, hwnna ddim yn lot o amser. Fi oedd John Trehan yn weinidog yma am fwy o amser na'r amser nath basio rhwng Paul yn cyrraedd Rhufain a'r Rhufeiniad yn cyrraedd Caernarfon neu Segontiwm. Nawr, mae haneswyr yn recno mae siŵr o fod milwyr Rhufeinig nath ddod ar ffydd Gristnogol i orllewin a gogledd Ewrop. Mae hwnna'n dangos chybod yr berthynas gymleth yma oedd gan Cristnogaeth gyda imperialaeth, ond wnawn ni drafod hwnna rhywbryd eto. So, dyw hwn ddim yn really'n historical, ond dwi'n meddwl, wnawn ni chwarae gyda fy ameiliad. Nawr, oherwydd yr amser sydd wedi pasio, dyw e ddim yn amhosib y bydd yna filwyr Rhufeinig wedi clywed Paul yn siarad, a bydde'r milwyr yna wedyn tua diwedd i gyrfa wedi dod i Gaernarfon. Does dim ffordd o brofi hyn, ond dim ffordd o'i ddad brofi fe. So mae'n stori dwi'n dewis i gredu. Be ddigwyddodd i Paul ddo? Wel, yn drist iawn, tua'r flwyddyn 64 oed Crist, mi oedd yna dan mawr yn Rhufain. A fe nath yr ymerawdwr Nero feio'r tân yna ar y Cristnogion. A fe gath llawer o Gristnogion oedd yn byw yn Rhufain ar y pryd i arestio, a'i poenydio, a'i lladd. A mae yna siawns, mae'n debygol y bydde Paul falle ymhlith y Cristnogion gafodd ei arestio a'i dienyddio yn y cyfnod yna dan yr ymerawdwr Nero. Ond y pwynt yw, oedd Paul wedi cyrraedd diwedd ei daith. Oedd e wedi dod ar y Efengyl Gristnogol i Rhufain, ac o fan yna nath ledu i bob rhan o Ewrop ac yn y diwedd i bob rhan o'r byd, gan gynnwys yma yng Nghaernarfon. Dyna pam eich bod chi yma bore yma. Allech chi fod yn rwle bore yma. Allech chi fod yn cael hufen iar y maes, allech chi fod eisoes yn Dinas Dinlla, ond ydych chi yma. Pam? Achos bod yr Efengyl Gristnogol yn wir. Mae e'n newyddion da sydd yn newid bywydau. Mae e'n newid cymdeithas. Mae'n dod â gobaith i bobl. A dyma oedd y gobaith, mae'n siŵr, ydi cynnal Paul a'r Cristnogion yna, hyd yn oed pan nhw'n wynebu erledigaeth a marwolaeth hyd yn oed wrth law Nero. A dyna sy'n anhygoel am hanes canrifoedd cyntaf Cristnogaeth. Pwy mor galed oedd Nero a'r Rhufeiniad eraill yn ei erlyd nhw, y cryfa oedd ei ffydd nhw'n mynd. Y mwyaf gweidlyd oedd yr erlyd, y mwyaf llydan oedd y ffydd Gristnogol yn lledu. A'r rheswm pam oedd achos o'n nhw'n credu bod Iesu Grist wedi marw a fod Iesu Grist wedi atgyfodi. Mae'n swnio'n basic yn dydy, ond dyna yw hanfodion yn ffydd ni. Bod Iesu Grist wedi marw mwyn i ni gael heddwch, mwyn i ni gael yn pechodau a'n beiau i gyd wedi delio efo a cymryd i ffwrdd, ond crucially fod Iesu Grist wedi atgyfodi, ac felly fod marwolaeth wedi cochi i golyn. Chybod dyddiau yma, mae
mae'r gwenyn yn dechrau dod allan yn dydyn. Ddim cweit eto y pryfed dyn sy'n tynnu ar y bryd. Ond fydd y gwenyn yn dod nawr yn yr wythnosau nesaf. Ac ar ôl i wenyn bigo rhywun, mae dal yn bysan o gwmpas, ond mae e marw wedyn, dydy. Mae wedi cochi i golyn. Ac wrth i Iesu atgyfodi, mae pwerau'r tywyllwch, mae marwolaeth, mae i gyd yn cochi i rym. So ar ddiwedd y gyfres yma, be di'r gwersi mawr da ni fel Cristnogion heddiw yn gallu i dysgu? So'r gwers cyntaf dwi eisiau ni gymryd adref o'n ni ydy hyn. Sef fod yr apostolion a'r Cristnogion cyntaf bod nhw o ddifri ynglyn â beth o'n nhw yn ei gredu. Doedd e ddim jyst yn hobi, doedd e ddim jyst yn rhywbeth oedden nhw'n tynnu allan o'r drôr ar ddydd Sul. Doedd e ddim yn rhyw fath o jyst rhywbeth bach oedd yn neud nhw deimlo bach yn well amdano nhw eu hunain. Ond oedden nhw'n credu go iawn y gwirioneddau yma ynglyn â Iesu ac oedd e'n newid i bywydau nhw. Ac os ydyn ni fel Cristnogion heddiw o ddifri ynglyn â'n ffydd ac o ddifri ynglyn â cenhadaeth yr eglwys, mae angen i ni hefyd fod o ddifri a credu go iawn beth da ni'n dweud da ni'n credu ynglyn â Iesu. Achos os nag ydyn ni yn credu o ddifri, yna does dim credibility i'n bywydau ni fel Cristnogion a'n gwaith ni fel eglwys. Nawr, nath stori ddod i fi neithiwr wrth bod fi'n paratoi oedd yn darlunio hwn. Nawr, rai blynyddoedd yn ôl, o'n i mewn priodas. Ac o'n i'n siarad efo rhyw foi, a fi'n meddwl oedd cadog tua blwydd oed neu blwydd a hanner oed. Oedd y dyn arall yma hefyd newydd fod yn dad a gyda plentyn tebyg. So, chybod, o'n i fel, siw mae cysgu'n mynd. Classic small talk, tada ifanc. A wedyn, wrth bod y sgwrs yn dod ymlaen, yn gofyn beth o'n i'n neud. Wel, fi'n weinidog. A wedyn, oedd y classic, ti ddim yn edrych fel gweinidog. Mae'n ddiddorol gwybod pa oedran byddai'n stopio cael yr ymateb yna. Dwi ddim wedi dod eto, diolch beth. A wedyn fi'n gofyn i be mae e'n neud. A car salesman oedd e. So fel, gret. So wedyn, wedyn nes i digwydd sôn bod ni yn meddwl newid y car, achos bod ni angen boot mwy nawr ar gyfer y pusher ac yn y blaen. A wedyn ti'n gweld, nath y boi yma newid, oedd e'n bellach, o'n i'n target, I had a target on my back, A wedyn, ni jyst yn sgwrsio am ceir ac yn y blaen, ac oedd e'n sôn am y car perffaith oedd i gwmni fe'n gwerthu ar gyfer teuluoedd ac yn y blaen, ti'n gwybod. Vauxhall dealer oedd e. A na ni, dath y sgwrs mlaen a wedyn redodd cadog off neu rhywbeth. A wedyn yn hwyrach yn y dydd, dath e nôl ato fi gyda offer. Oedd e'n amlwg wedi bod ar y ffôn gyda'r swyddfa neu wedi bod ar gwefan y cwmni neu rhywbeth. A oedd e'n dweutho fi os ni wedi rhoi hyn a hyn deposit lawr a wedyn bydd yn monthly payments. A o'n i'n meddwl erbyn y first dance fydden ni'n sign y contract ffordd y pethau mynd. Ond wedyn, hwyrach eto yn y noson wedyn, o'n i'n holi wedyn pa fath oedd gar oedd gyda fe. Ac bear in mind, mae Vauxhall dealer oedd e, ac oedd e wedi bod yn sôn pa mor amazing oedd y Vauxhalls ma, ac oedd e'n trio gwerthu'r Vauxhall nawr. Nw'n gofyn bod, BMW oedd gyda fe. Ac o'n i jyst yn meddwl, neithio'r paratoi, cofio am y stori yna. Tybed ydyn ni'n gallu bod fel na weithiau y Iesu Grist. Tybed ydyn ni jyst yn gallu talk the talk, dweud mor dda di Iesu, dweud bod ni'n credu yn Iesu. Ond actually, bod ni'n rhoi yn ffydd mewn pethau eraill. Bod ni'n licio pethau eraill. Eto, mae'n licio pethau eraill yn iawn. Ond os ydyn ni o ddifri ynglyn â Iesu, fyddwn ni'n hawlio fe, fyddwn ni'n byw e, fyddwn ni yn mynd â fe gyda ni i bob man, byddwn ni yn byw, byddwn ni'n byw e, neu jyst yn ei ddweud e. Yn pennod 4, adnod 12, a Pedr ac Ioan yn dweud o flaen y cyngor yn Jerusalem, fe ydy'r un sy'n achub, does neb arall yn unman sy'n gallu achub pobl.
oedden nhw'n o ddifri ynglyn â beth oedden nhw'n credu. Oedden nhw'n rhoi popeth tu ôl iddo fe. Yr ail wers i ni godi ar ddiwedd y gyfres yma ydy pwysigrwydd yr ysbryd glân. Dwi'n aml yn meddwl yn bod ni yn esgeuluso yr ysbryd glân. Da ni y tad, y mab a'r ysbryd glân, ei mawl sydd un. Da ni'n credu mewn un Duw a'r Duw yna yn 3 person, ond da ni wastad yn tueddu falle i anhofio am yr ysbryd glân, bod ni falle yn tad, y mab a'r capel, y tad, y mab a canu emynau, tad y mab a'r Beibl falle, mor bwysig ydy y capel, canu emynau a'r Beibl, ond y tad y mab a'r ysbryd glân yw'r Duw i ni yn ei addoli. A rheswm pan bod yr ysbryd glân yn mor bwysig yn yr actau, oherwydd dyna sydd yn troi ffydd y bobl yma o fod yn rhywbeth jyst yn y pen i fod yn rhywbeth yn y galon. Yr ysbryd glân sydd yn troi ffydd o fod yn rhywbeth, chybod, da chi jyst yn meddwl amdano i fod yn rhywbeth da chi yn ei deimlo, a da chi yn ei fyw, a da chi'n cael nerth. A chybod, da ni gyd yn gwybod beth ydy o i drio byw y bywyd Cristnogol ddim yn nerth yr ysbryd glân. Ac i trio byw yn y nerth yn hunain. A dwi'n syrthio i hwnna'n llawer i aml. Mae'n ffydd ni'n mynd yn sych, mae'n ffydd ni yn mynd yn ddiflas, mae'n ffydd ni yn arwain ni i flynder. Ond fel mae'r hen emyn yn dweud, yr ysbryd glân sy'n rhoddi trydan yn y traed. Wrth y modd efo'r llinell yna gan Dan Lynn James. Ti sy'n rhoddi'r trydan yn y traed. Dyna mae'r ysbryd glân yn gwneud. A newn ni weddio ar y diwedd y cewn ni yn llenwi y drachefn a thrachefn efo'r ysbryd glân. A wedyn yn olaf, y wers olaf, oedden nhw, y Cristnogion yn Llyfr yr Actau, oedden nhw'n amlwg yn byw beth oedden nhw yn ei bregethu. Oedden nhw ddim jyst yn credu y gwirioneddau ynglyn â Iesu, nhw ddim jyst yn pregethu'r gwirioneddau, ond oedd pobl yn gallu gweld bod yna rhywbeth gwahanol amdanyn nhw. Yn y ffordd oedden nhw yn caru gilydd a caru eraill. Yn y ffordd oedden nhw'n gwasanaethu a dangos ffordd wahanol i fyw. Dangos rhywfaint o deyrnas Dduw yn torri trwyddo yn y byd yma. Dyna ydy'r eglwys, ynde? Da ni yma fel rhagflas, fel tester i'r byd blinedig o'n cwmpas ni o fyd gwell sydd i ddod. A wedyn dwi am orffen efo hyn. Nawr, rai misoedd yn ôl, nes i rannu gyda chi bod fi'n teimlo fy mod i, a falle ni fel eglwys, wedi gorgymlethu pethau trwy gael rhaglen brysur iawn, bod pethau i gyd sy'n iawn yn ei lle, yn Clwb Ieuenctid, yn brysur gyda banc bwyd, ser bach, a bod lot o'r pethau yma. Ond yn y pandemig, bod ni wedi gorfod slofi lawr neu hyd yn oed stopio rhai o'r pethau yma. Ac yn y stopio yna, oedd Duw wedi dweutho fi bod y pethau yna i gyd yn dda ac yn iawn yn ei lle, ond weithiau fod bod yn brysur yn gwneud pethau Duw yn tynnu ni ffwrdd weithiau o actually just edrych a caru a gwerthfawrogi Duw ei hun. Felly dros y misoedd diwethaf, dwi wedi ffeindio rhyw adnewyddiad ysbrydol trwy just ail ddarganfod symlrwydd ffydd unwaith eto. Dyna pan bod fi wedi mynd bach yn Anglican yn ddiweddar a wedi cael rhyw gysur yn adrodd y credo a pethau fel yna. Jyst rhyw alwad i ni torri nôl ar trimmings Cristnogaeth gyfoes a modern a mynd yn ôl at hanfodion yn ffydd ni. A bod hwnna'n fwyd, bod hwnna'n fywyd i ni, sydd wedyn ysbrydoli ni, falle mynd yn ôl at y pethau eraill, ond falle gyda'n blaenoriaethau wedyn yn y lle iawn. So yn arwain mlaen o hwnna nawr, da ni mynd i blygu pen mewn gweddi, ac yn ystod y weddi mae'r band mynd i ddod nôl fyny.
a wedyn byddwn ni yn mynd i ddathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Ga'ch gwahodd chi godi ar eich traed wrth bod ni yn gweddio, achos ni'n mynd i weddio mewn ymateb i rhai o'r pethau yma. O Dduw Dad, da ni yn diolch i ti bod ni wedi mwynhau amser efo'n gilydd tymor yma yn edrych ar hanes actau'r apostolion. Y newyddion da am Iesu Grist yn mynd i lefydd annisgwyl, dod â gobaith i'r gorthrymedig, dod â goleuni i dywyllwch. Da ni'n diolch o Dduw Dad bod had yr Efengil wedi blannu yn Rhufain, a dros y canrifoedd bod e wedi lledu o'r fynyna a wedi cyrraedd Cymru fach o Dduw Dad. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i'r un Efengil oedd yn obaith, oedd yn gadernid i Paul fod yn obaith i ni bore yma. O Dduw Dad, da ni'n dod ato ti o Dduw Dad yn cydnabod, yn pechod, yn gwendid, yn beie. Ond yn diolch mae'r Duw sydd yn barnu ydy hefyd y Duw sydd wedi marw i ni gael byw. I ni'n diolch fod Iesu Grist ddim jyst wedi marw drosto ni, ond mae e wedi atgyfodi i roi'r ergyd ola i holl bwer, tywyllwch, pechod a marwolaeth y byd yma. Ac o Dduw Dad, i ni'n diolch fod atgyfodiad di yn rhagflas i ni o'r byd sydd i ddod. O Dduw Dad, llenwa ni o'r newydd bore yma efo gwres dy ysbryd glân. Helpa ni fod yn bobl sydd ddim jyst yn credu pethau am Iesu, ond bod ni yn teimlo dy gariad a dy bresenoldeb di. A bod ni'n cael grym yr ysbryd glân i fyw fel disgyblion i ti heddiw. O Dduw Dad, ni'n gofyn i ti fendithio pawb sydd yma. Ni'n gofyn i ti fendithio teulu'r eglwys yma a ffrindiau sydd yma o eglwysi a llefydd eraill bore yma o Dduw Dad. Bydd gyda ni dros wythnosau'r haf, le fydd rhai pobl yn crwydro, lle bynnag i ni o Dduw Dad cadw yn agos i ni. O Dduw Dad, gad i ni glywed be oedd sut oedd Paul yn dyfynnu y proffwydi. Yr hybydd yna, bod yna rhai pobl falle yn gwrando, ond bod e ddim yn cyrraedd y galon. Ond bod yna rhai pobl yn dir ffrwythlon i newyddion da Iesu. O Dduw Dad, helpa ni bore yma i fod yn dir ffrwythlon i dy gariad a dy ras a dy newyddion da di. Felly o Dduw Dad, gyda saint yr oesoedd, i ni'n uno gyda'n gilydd i adrodd y credo apostolaidd. Credaf yn yw y tad holl a lluog, creawdwr nefoedd a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd, a gai trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn, dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd, disgynodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynodd i'r nefoedd ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Dewch i ni eistedd i lawr, ac os ydych chi wedi dod â bara gwyn gyda chi, allwch chi ystyn nhw nawr. Pawb arall yna ymunwch gyda ni mewn ysbryd os ydych chi eisiau. A mae'r band mynd i chwarae yn dawel yn y cefndir nawr. Wel, dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi i baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw, a rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly, dewch. Chi sy'n gadarn eich ffydd, a chi sydd yn amau weithiau. Chi sydd yma'n aml, a chi sydd yn newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn, a chi sydd falle wedi methu.
dewch. Nid am yn bod ni yn eich gwahodd chi, ond oherwydd mae Duw sydd yn gwneud. Ac ewyllus Duw yw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Ac felly ni'n troi at y bara sydd yn symbol ac yn atgoffa ni o gorff yr arglwydd Iesu. Corff yr arglwydd Iesu oedd wedi i dorri trosto ni. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi iddynt a dweud, cymerwch, hwn yw fy nghorff. Wedyn fe gymerodd yr arglwydd Iesu y cwpan yn arwydd y waed yr arglwydd Iesu. Oedd pobl Duw yn yr hen amser yn gorfod mynd i'r deml i gyflwyno aberthau, ond nawr Iesu Grist yw yr aberth perffaith am bychodau ddoi, heddiw ac y fori. Ac felly ni'n cymryd y cwpan gyda'n gilydd. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt ac yfodd pawb ohono, a dywedodd wrthynt, hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Da ni am orffen bod yma trwy canu un can arall a yn mynd yn ôl at be oedd yr Rhys yn dweud a yr pwysigrwydd o symlrwydd yn ffydd ni weithiau. Mae Kitgan, yr gan yma, jyst yn dweud croes fy Iesu sy'n i achawdwriaeth. Dim byd arall. Croes fy Iesu sy'n i achawdwriaeth. A beth sy'n dod o hynna llifodd cariad ata fi. A beth i ymateb ni hynna wedyn can fy enaid nawr, Hallelujah. Clod a mawl i thenw di. Mae mor syml o hynna. Da ni yn canu Hallelujah. Alla o'n enaid ni jyst mewn ymateb i groes Iesu a'r atgyfodiad a'r gobaith mae hynna'n yn prynu. So, os da chi eisiau sefyll i ni gael addoli efo'n gilydd i orffen. Ar ysgwyd
I'm done.